A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Ikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalu niniak mama nan gadang basa betuah, kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam, angku-angku cadiak pandai pasak jukungkuang di negari. Mako nak selangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo pari dalam pagaran kokoh bunukan luang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepucuak silaronyo. Indak bainggo joba bateh bukan basibak joba sisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datua para patiah. Lah lamu taragak jotakana nasa diati nanta pandam kau ribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samu mama calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nenutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namu studio etan di jalan Perak Kosong di dalam ranah Kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasarang kato, ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sebab bala deba itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuh hati nan bana disabui jo. Mako dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dapet. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama je bicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadiak pandai ilmu di Allah tersimpanno. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Dilubuak terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-arek kami kemulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jenyo ayah, kamari-mari ya nak duduk adorun jangan kadisabu. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang jo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kenalah tau juona, dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin larui juo baari bajawe sanjo, lah sirah cayo muntari menunggu luluih ketabanam. Tubuah lapuak kudarai abih darah dingin batinakan dua perhatian nalamu puda. Sugalu pasak lebih ranggam, satiok kabe lebih lungga, serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apuna lazim pada alam.
dahulu inyo tiado, kudian baru nyuado, akia nyalanyap tak basiso. Joko dilihat kenan lai nak, dipandang-pandang dalam camin umu ayah ndak kalamo. Antah beko, antah barisu ajadulah datang menjapui nan punyo tibo memanggia. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe anyolai. Dek sabab korna itu nak, mananti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yangok turunannya. Nak ayah sudahkan karangko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpo wakuruang gantuangan nayah jubundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago pamenan suku rang sikumbang bungo kakambang di nagari. Dangalah melah elok-elok nak simakkan bana nyato-nyato. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilihi sadonan tasera kampuangkan kok nyata ganang. Ambiak nemboneh ketinaman dan hampo bialah ini. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona, kabar berito ayah danga curito sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pangulu sepakai kaum. Baik undang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan, murai tak ado nan bakicau rantiang indak pada tiak lain. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak jatangkai pucuak pimpinan pesukuan, ialah pangulu tu namanya. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak, ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang ajuang balaya di musim. Sinan lah halek jadi pancang, tagak marawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatih badia pusako bagua tabuh larangan tandurang gadang nayak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai kabau panjang tandua. Di saat pituke itu nak, dialek jamuan adat di sanan gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu rang gadang bersahabat tuah. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pasukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukur ni'mat pada Allah sanang layah mendanganya. Balah bana senang hati nak dek malin nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih dari pada itu nak jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuah dinok lalu dimanuangkan. Siko tagamangat kiayah takucui runggowati bundo sabab balah dia baitu nak. Nyato bak pantun nurang apalah bunyi pantunnya. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonya cameh mendapik raso kailangan. Mangko baitu ketua ayah, sepanjang nan ayah tahu suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah dinagari. Adapun nan kemenjawe warih pangulu bukan urang sumbarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabaw lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jo bareh rang bandua. Titih sayu sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman merape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi. Yo adai awak mangapalang yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jo bilah dikoyuang. Tak baban batu digaleh upah tayawit kabau pincang raso membulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona. Banyak pituah nan badanga tuturan murang cadiak pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang. Ayah yakin nak
Asahkan dunia bayak situ elok paham memutus sadundun doa jauh sau sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak, sebab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan, kok nak tahu rajin bertanya, nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budi bayak, nak kayo pandai bime. Ku iyo parang kadihadang, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok senjata dirina, pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapet. Asahkan namuh menyimak, guru berserak bakuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah kabakih pisang, baa bana rasio pisang nak. Idui anyo sekali joa, umuan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris yak sabalun buah mengalupa walau jantungnya kataulua. Pagi dipancuang patang tumbuh dipapek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bamusim tak nyolayu, dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh isuak babuah labek menyirah sabalik tandan dimakan orang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui, membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikanalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yampa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulo kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lah hampia jadi tumpuan tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataduah umpama payuang kabalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang mempok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan punai. Nyampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun menyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumput. Rumputnya gatia-gatialan cola piak perdani hijau, haluih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sipai de baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak ditimpa badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh nan sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabar tawakal dilabiahi. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa namo pengulu dari pangka sarata ulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknyo matoladiang bakih punco arik mengungkuang. Kok lai tampan tabao, urek liek kareh bamatan dagi yang berpilin silang siwa tukang selesai membantuaknya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan ukia. Putiang sanang bawa memuji simpai melilik sanang hati sapakai lilin jambalau. Ujui mana kesimpulannya? Kok nak jadi penglujuo, pangka jolu dalam adat tampuak ditangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap. Konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa orang kini. Bantu tampan romban manakah mukaswinyo. Tahu je nasib anak buah, peduli je masalah. Cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek kata orang kini. Masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 bersuawak. Janyo putiang malara ulu. Tekanak simpai je bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa anak. Agamo pagaran batin syariat pidoman niduik suluh di dunia yu akhirat.
Sataguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matola diang. Nyampang ngambalau tak marape alamai lungga dipakuakan pancuang janaro kamamutui. Itulah hinyo kasih sayang nak. Mangabek jutali budi babungo santun jo ibu. Pamor datang susah mendapat karisma katibo surang sinan wibawa tepampangnya. Adapun hiasan yukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin banamu baramah tamah. Banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kana upe pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayo musikin tak basisiah nan kurang sapo daulu nalai kama katai. Tapi kok tak basuo nang sadonantun nak. Kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpainya dawai. Jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan mata sabi. Kato ko ura-ura ungkai berundiang taranjak-anjak patang pakai berisuat cahaya. Budi tersingi dinarami agamo mengulik dasun. Tiok disapo tak babunyi. Asa dimbau tak menyami. Suku memanci yang dibalango narunci yang nyurawi jo. Itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan dek orang banyak. Jauhkan bana tunakkan duang upek sarapah nang ketumbuh doso lah anak nang kadape. Ayah tak ilah tentang itu. O nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuk kato-kato. Pado jangko takaran umum ukuran pasa nan biaso. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece urang ado sabaleh bilangannya. Manulah jinih nan sabaleh. Pertama Islam. Kedua musti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal. Kelima sehat laya batin. Keenam urang arif babudi alih. Ketujuh piduli jua anak buah. Keselapan kasiah jaibo pada adat. Kesembilan menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh adil secara jujur. Dan nan kesabaleh ringan mului lama berundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok tangka. Salua agama Islam tertulak jadi pengulu sarai 10 tak balaku. Sebab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya nyatolah hadis di Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datuk nak baban pengulu keripangku menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga babanda tajunanaya jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan bukan inggok bukan mencakam bukan pulau orang malaku talukih di dalam ranji. Nan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran mumua orang terbilang anak-anak di luar sarai tu namanya. Dia dek koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya lansuang dari mama. Buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek. Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinya gadang. Nan kelima sehat laya sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak.
salah bau kurang anggoto cacat fisik baki cek urang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitar nyato baluak kurang panuah indak baruang baki masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarangan. Nan keenam, babudi akhlak batarati. Walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado, tapi ko idui indak babudi laku parangai besuanya akhlak indak menaruah, ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi serantau anak buah. Nan ketujuh, piduli jua anak kemanakan. Sapan tunggu balo tengah padang inge taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga arih biarek kemalatiang. Alun saki panawatibo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujua. Baitu si paik ronggu balo. Nan kesalapan kasiah je cinto pada adat. Babaya sangko je pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menerimo dalam meniyo baindakan antilah jadi pangulu urang munapiak tu namanya. Santano lai kemangawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cacik tapabandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah hatah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan, leadership pandai menyusun jo matuk bijak melenggang kata lenggok sesuai agak juagiah. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko takanak talatak suatu di makamnya. Dan kesapuluh, adil secara jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sakadar menimbang sama barek nak joko mau kuas sama panjang tibo membagi sama banyak. Alun sampai hakikat adil jujur dan patut diragukan. Sebab itu kata ayah, samu bare ameh jo perak, ganiah marikan saukuran daging setandi yang juga leme. Itulah zalim banamokan. Acubuang piki yang ranuangkan nak. Dia ingin babue adil, jujur na lurih-lurih tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nang kataga? Kaba Allah bantu rumahnya. Kalau tunggak jo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulo. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua ukurannya ampe-ampe meter. Lai ke jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sedang di TK nan kakaknya to SMA. Dia jajan sama banyak dibari 1.000 surang. Maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Aba amang penyu adil. Di mana terletak kejujuran? Agiah nang ketek 500, bari nang gadang 3.000. Itu barunya sedang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak, ialah meletakkan suatu pada tampek tapakai alu aja patui, seimbang, serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin, di lengan tekanak galang meliek jemato batin. Nah, iko sarek nang kasabale, nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif keciaran kini. Baalah helok bunyi rabab nak, dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu bersiang ateh tumbuh memandang dia terupo, cito lalu mengkasih sampai sesuai umpan yoikan bidua satondan di pendayuang. Itulah sabaleh sarek nak. Itu pulo pendapat ayah sepanjang ilmu nanti simpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balan sabui dek nan pandai betuka bunyi ujuknya ke situ jo. Ayah membaca nan tasirek tinggal dewaang memahami. Didulang sadulang lai pendulang ameh malako, ayah ulang saulang lai penyambuang nan putih cako. Sepanjang paparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabaleh parakaro.
Tapi kalau di kampung nak nyukucui dilipek di gulung-gulung, jadilah nyampe macam itu sepanjang adat. Ku ada orang bertanya manga aku sampai sampai saja indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah iku ayah terangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rang kini kriteria basualihnya. Ada pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunui dipanjangkan diambil kauji paham, maka dapatlah dimaknakan bahwa setiok kapal benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah, tiok kumpulan bakat tua, setiok PT punya dirut, setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana, babaliak keundang tadi, tiok lasuang bayam gadang. Indaklah lain mungkaswinyo di tengah galanggang lasuang ayam gadang nambah kuaso. Lasuang adalah lambang komunitas, sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat, langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasa jo nambah kuaso na lain patuah ke komandan. Itulah inyo pangulu. Urek tunggang pucuak nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik karaju di kaumnya. Maka mencari sosok panguluna nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya, ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapembawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, keampe dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah indak tamasuk penilaian doh. Sebab hakikat susuah jotaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu, bukan do otot mepanggakan. Nah, mari tu baca cek. Ko ayam baranggah sirah tandonyo indak bepenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapuah ngok wagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, cuba dak mudo ke kawannya. Mungkaswiknya nak, urang nan sehat laya batin. Langkah kameh garak nyolapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya. Juo barikui pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamaknya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN, urang barasiah luar dalam laya coga batin selesai. Itu cek tuh. Dan kedua nak dan bakilek bulunya, yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak memakai indak sambereh dimawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu keparuman digarak nampak cahayanya. Maka nan disabui bulu bakile bukanlah hanya licin seganyo, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan nan ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya, jaleh irama vokal baseni ba intonasi. Buah katonyo bamana ibarat padi boneh setangkai sarimah haram bana nampo tatunggang di tampuang orang terserak makanan pilih. Tapi semantang pun itu nak nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerimo. Kalau meluncu dari muncuang sekadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato bukan manih lama batu tua indak sorak badan tang-dantang, tapi buah isi katonyo